Secteur médico-social, notamment les EHPAD et les services d'aide à domicile qui soutiennent les personnes âgées dépendantes, doit faire face à des défis très lourds. Bon, aes, pounner a-walc'h eo met aes da gompren e galleg, n'emañ ket galleg re uhel gantañ aze. An droidigezh kinniget er gazetenn eo homañ. Derc'hel a ra hor pesketaerien hag hol labourerien-douar da dalañ ouzh diazamantoù, rankout a ra ar gennad mezegel ha sokial, an annezoù herberc'hiañ evit an dud oadet dalc'het hag ar servijoù skoazell er gêr pa vez ma vez harpet an dud oadet dalc'het peurgetket, talañ ouzh pechoù dariv. N'ouzon ket piv a zo bet zoken piv a vije gouest da bakañ ar brezhoneg kasaus-se. Oadet. Oadet. N'ouzon ket hein, an dra-se eo. Un esa, met din-me bremañ ivez pa lavaran an dra-se, d'ober un esa e brezhoneg kompesoc'h evit esa esa treiñ e brezhoneg mat, brezhoneg a zo brezhoneg brezhoneg flouroc'h ya. Setu donc an dra-mañ 'm eus 'm eus savet. Kenderc'hel a ra hor pesketaerien hag hol labourerien-douar da stourm a-enep meur a dra diaes evito. An dud war vicher ar medisinerezh, ar re a labour e tiez ar re gozh, ar re all ivez a ya da sikour bemdez ar re glañv da chom da gozhañ er gêr, a ranker soñjal mat enno ivez, kement a vec'h a zo warno. E perak n'eo ket bet troet e-giz-se neuze ? Piv zo bet paeet da ober an... Unan eus graet skol vras. Ya, sañset hein. Bet desket, bet desket gantañ brezhoneg e Roazhon marteze. Traducteur automatique. Traducteur automatique. Gazetenn Ya evel un tammig. Ha n'on ket gouest da lenn an dra-se ivez. N'on ket gouest. N'on ket gouest da lenn. Non mais double, il y a double sens aussi Koulskoude e oa Job an Irien o skrivañ alies er Ya kwa. Ya, met gant e, gant e brezhoneg. Gant e brezhoneg. Hini Kervella, hini Job an Irien. Ba met ba ya a zo ledanoc'h kwa. Bon, soñjomp ervat amañ. Ya, bezañ c'heller lavaret kement tra zo e brezhoneg. Kar ne vank ket deomp na gerioù na troioù da ziskouez oberoù ha poanioù an dud. Met arabat klask grichoù, grichoù gerioù nevez e Bro-Gembre pe mont d'aesañ sevel geriennoù hir-pitoyapl. N'emañ ket aze blaz ar spered, blaz na spered hor yezh. Gwir eo ivez e vez gwallgaset ha breset an doare kaozeal gant lod eus pennoù-bras ar gouarnamant goude ma vije galleg ganto, galleg re uhel marteze ivez, n'eo ket brezhoneg met galleg aze. Lod a zo diaes da gompren e gouarnamant hein. Bon, un tamm brezhoneg skrivet evit an douristed. Ah ! Evit reiñ d'anaout dezho